Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhan i. Amen. Syalom. Di hamu angka amanami, inanami, tatangihon ma hata ni Debata jamita di minggunta sadari on. I ma na tarsurat di buku ni si Rut, bindu na parjolo, di ayat 7 sahat ro di ayat 17. Hujaha ma di hita, tapaihutihut ma di bagasan rohanta ganup. Songon on do tarsurat di turpuk i. Jadi, ruar ma nasida sian inganan paisolatanna na sai laon, rap dohot parumaenna na dua halak i, asa mardalan sumuang tu tano Juda. Dung i ninna si Naomi ma tu parumaenna na dua i: Laho ma hamu mulak ganup tu bagas ni inana be. Sai marasi ni roha ma Jahowa mamaloshon tu hamu, hombar tu na binahenmu tu angka na mate dohot tu ahu. Sai dibasabasahon Jahowa ma tu hamu, asa jumpangan hasonangan hamu ganup di jabu ni sinondukna be. Dung i diumma ma nasida, laos dipangiar be soarana tumatangis. Dung i ninna nasida ma tu simatuana i: Ingkon udur hita mulak tu bangsom. Alai ninna si Naomi ma: Mulak ma hamu, ale angka dainang. Boasa naeng mardalan hamu rap dohot ahu? So tagamon adong be tubu anakhu bahen sinondukmuna dohot. Mulak ma hamu, ale angka dainang. Ai nunga matua ahu, anggo tung marsinonduk mangan muse. Tung sura pe hudok, adong dope sihirimon di ahu, jala saborngin on dope ahu marsinonduk mangan, jala tubuan anak ahu. Tung tarpaima hamu ma nasida paima magodang? Tung tarpunjung ma hamu bahenon ni i gabe sundat marsinonduk mangan? Unang ma songon i, ale angka dainang. Ai sumapot dope na huae sian hamu. Ai ruar huhut tangan ni Jahowa marbajoi ahu. Jadi dipangiar nasida muse soarana be manggogo tumatangis, laos dium ma si Orpa ma simatuana i. Alai marsihohot ma anggo roha ni si Rut tu nasida. Dung i ninna si Naomi ma: Ida ma, nunga mulak ia haham tu bangsona dohot tu debatana. Mulak ma dohot ho mangihuthon haham i. Alai ninna si Rut ma mangalusi: Unang sai sosoi ahu tung adingkon ho, laho sirang sian ho. Ia tusi ho laho, ingkon tusi ihuthononku. Ia tusi ho maringanan, ingkon tusi ahu maringanan. Bangsom nama bangsongku, Debatam nama Debatangku. Ia disi ho mate, ingkon disi ahu mate. Disi do ahu huhut naeng tartanom. Sai songon i ma dibahen Jahowa tu ahu, jala songon i ditambai tu joloan on. Holan hamatean i nama tarbahen manirang ahu sian ho. I do sahat ni turpuk i. Di hamu angka amanami, inanami, di hita saluhutna na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus. Tutu, nunga jamita naung somal tabege turpuk on. Jala hira somal ma on dijamitahon uju manjalo pasupasu pardongansaripeon. I ma laho manggombarhon hinaarga ni hasatiaon. Hasatiaon di parsaripeon, hasatiaon di keluarga. Na jotjot bangkol jumpang. Alai anggo marhite turpuk on, mansai andar, mansai tangkas dipatolhas hinauli ni hasatiaon i. Masa ma haleon potir di tongatonga ni bangso Israel. Bungkas ma sada halak sian Betlehem, Juda, rap dohot jolmana, dohot anakna dua halak, laho maisolat tu luat Moab. I do mamuhai hamamasa ni barita taringot tu si Naomi dohot dua parumaenna na manggombarhon hasatiaon nangkin. Dung sahat si Elimelek rap dohot jolmana i, ripena i si Naomi, rap dohot dua ianakkonnasida, i ma si Malon dohot si Kilion, tu tano Moab. Dung tolhas nasida tu luat i, mate ma si Elimelek, sinonduk ni si Naomi. si Malon na marsaripe dohot si Orpa, si Kilion na marsaripe dohot si Rut. Gabe tading ma nasida na lima. Alai di joloan ni ari muse, mate ma si Malon dohot si Kilion, anakna na dua i. Gabe tading ma si Naomi, ripe ni si Elimelek. Tading ma ibana rap dohot dua parumaenna, i ma si Orpa dohot si Rut. Nunga sumuang be tano Israel di hagabeon ni na niulana. Marsangkap ma si Naomi laho mulak tu tano Juda, tu Israel. I ma turpukta di bagasan tingki on. Ala nunga diida si Naomi sude pardalanan ni ngolu i. Jala nunga mabalu ibana, nunga mate nang dohot dua ianakhonna, nunga mabalu nang dohot parumaenna na dua i. Disoarahon ma tu parumaenna i: Mulak ma hamu dainang tu bagas ni damangmu. Hira hata parsirangan nama na hinirim ni si Naomi tu dua parumaenna i. Jala dihatahon si Naomi ma di sangkapna laho sirang dohot tu dua parumaenna i hata pasupasu na mandok: Sai dibasabasahon Jahowa ma tu hamu, asa jumpangan hasonangan hamu ganup di jabu ni sinondukna be. Dung i diumma ma nasida, laos dipangiar be soarana tumatangis. Lungun pangkilalaanna. Alai ndang tarjalo roha ni parumaenna na dua i. I do umbahen na didok parumaenna i: Ingkon udur hita mulak tu bangsom. Didatdati si Naomi dope muse mangkatahon tu parumaenna i: Mulak ma hamu ale angka dainang. Boasa naeng mardalan hamu rap dohot ahu? So tagamon adong be tubu anakku bahen sinondukmuna dohot. Mulak ma hamu ale angka dainang. Ai nunga matua ahu, anggo tung marsinonduk mangan muse dohot udutna. Paboahon asa mulak parumaenna na dua i. Ndang tagamon be boi paimaonmu ianakkonku sian tubungku na laho sinondukmu muse. Alai tong dope sai margolgol parumaenna na dua i naeng mangihuthon si Naomi, simatua boruna i. I do umbahen na pola dihatahon si Naomi: Unang ma songon i ale angka dainang. Ai sumopot dope na huae sian hamu. Ai ruar huhut tangan ni Jahowa mambajaoi ahu. Lapatanna disi di hamu angka amang dohot hamu inang, dokdok ni roha ni si Naomi i dipaboa ibana. Ndang undokdok pangkilalaanmu sian na huhilala. Ndang humansit pangkilalaanmu sian pangkilalaanku. Ahu na matean anak. Alai anggo ho, na boi do ho muse muli ho tu anak ni halak. Alai anggo ahu ndang na laho dapotan anak be ahu. Hira i do naeng dohononna. Di lungun ni rohana. Ai boasa pola ingkon songon i lungun ni roham, inang parumaen? Ai umlungunan do pangkilalaanku, ai ahu do na mate anak-anak. Ai anggo ho na laho boi dope ho muli muse tu anak ni halak. Jadi dipangiar nasida ma soarana manggogo tumatangis. Laos diuma si Orpa ma simatuana i, alai marsihohot ma anggo roha ni si Rut tu nasida. Si Orpa parumaen siangkangan, dung mulak tu bona pasogitna, manadingkon simatua boruna naung mabalu i. Alai anggo si Rut, ndang ditadingkon ibana simatua boruna i. I do umbahen na pola didok si Naomi, ida ma, nunga mulak ia haham tu bangsona dohot tu debatana. Mulak ma dohot ho mangihuthon haham i. Alai ninna si Rut ma mangalusi, unang sosoi ahu tumadingkon ho, laho sirang sian ho. Ia tusi ho laho, ingkon tusi ihuthononku. Ia tusi ho maringanan, ingkon tusi ahu maringanan. Bangsom nama bangsongku, Debatam nama Debatangku. Di hamu angka amanami, inanami, di hita saluhutna na hinaholongan ni Tuhan Jesus Kristus, ida ma hasatiaon ni si Rut maradophon simatua boruna i, na maol jumpang di na marsimatua dohot na marparumaen. Tung mansai maol do jumpang sada ni roha, na saurdot saindege, na marsimatua boru dohot na marparumaen. Alai anggo si Naomi dohot si Rut mansai tangkas dipataridahon hasatiaonna i. Nang pe sasintongna nian hata erget-erget do sungkun-sungkun didok na deba. Ise do parompuan na sonang ngoluna di tonga-tonga ni portibi on? Sian sandok sude parompuan. Ise ma i? Ise? Si Hawa. Boasa si Hawa gabe parompuan na sonang sian saluhut parompuan di portibi on didok? Ala so adong simatua boruna. I do. Erget do nian. Ai sonang pangkilalaanna. Ai ndang adong simatua boruna. Boasa pola didok songon i? Ala jotjot simatua boru tu parumaenna ndang hea boi saurdot, ndang hea boi saindege. Ai boha parsaurdotna? Ai holan baru saut pe anakna tu parumaenna on. Ai holan mangalompa parumaenna i, holan saotik do tamba ancim ni na nidompana i. Ida ma ripemi, mangalompa pe siboto. Ancim, inna. Hape nian na baru na so marsikat gigi dope nian imana na laho mangan i. Ba tamba ma sirana. Alai i do. Biar ma mangalompa pe so diboto. Holan saotik habir pahean ni parumaenna on. Boru ni aha do ho? Marpahean pe habir-habir paheanmu. Ida ma ni. Paheanna pe habir-habir, inna. Tong sala. Holan mardalan parumaenna on songon na hinsa. Pagirgir do ho mardalan, inna. Songon na aha ho bereng simatua do limpo, inna. Ndang diboto ho samben, ndang diajari inongmu haroho, inna. Holan lambat parumaenna on mardalan, ama tahe, sai ra so gira tu dia do ho, ninna tu parumaenna on tong. Sala. Dilompa parumaenna on jagal. Ba ndang na laho boi be ho manang na marhua ho da parumaen, rap dohot anakhonki, so ida ma borosmu, holan na mangallangi jagal ho, inna. Sala. Ditutuk parumaenna on gulamo. Amang tahe, laho holan gulamo mangallang on. Sala. Ujungna ro ma parumaenna i mandok tu amantana. Nunga be, manjae ma hita. Pintor mangido manjae ma. Pada umumna na mangido manjae ndang hea anak. Jarang do i. Alai na jumondop manjalo manjae parumaen i do. Asa unang rampak dohot simatuana sajabu. I do. Jadi ndang piga natoras sai olo tinggal di jabu ni anakhonna. Ndang piga. Sai gumodang do natoras tinggal di jabu ni boruna. I do umbahen na didok anak hamatean, boru do hangoluan ninna. Ai laho hamatean do dihilala rohana anakhonna on. Jala holan tu hamatean do ringkot anakna on. Apalagi parumaenna. Ndang boi do. Ndang boi do. Alani i di hamu angka amanami, inanami, di hita saluhutna na hinaholongan ni Tuhan Jesus Kristus, molo pe didok nangkin si Hawa gabe parompuan na sonang di ngoluna, ala so adong simatua boruna, ala so boi saur dohot jotjotan na marsimatua boru dohot na marparumaen, alai anggo si Naomi dohot si Rut, nang pe naung mabalu si Rut, nunga mate ianakhon ni si Naomi na mangalap si Rut. Ia tusi ho laho, ingkon tusi ihuthononku. Ia tusi ho maringanan, ingkon tusi ahu maringanan. Bangsom nama bangsongku, Debatam nama Debatangku. Ia disi ho mate, ingkon disi ahu mate. Disi do ahu huhut naeng tartanom. Sai songon i ma dibahen Jahowa tu ahu, jala songon i ditambai tu joloan on. Holan hamatean i nama tarbahen manirang ahu sian ho. Na so jadi sirang, anggo so sinirang ni hamatean. Ternyata si Rut memahami ini tidak hanya sekadar dalam pernikahannya terhadap suaminya, alai dohot do nang tu simatuana holong ni rohana i. Ndada holan tu na mangalap ibana i. Jadi ndang boi angka amang dohot hamu inang, hita na marsaripeon, holan ho dohot amanta i marsihaholongan. Holan ho dohot inantam marsihaholongan. Alai ingkon haholonganmu dohot natorasna. Ai nunga sisada ripe be ho dohot i, nunga be sisada keluarga. Ida ma hasatiaon na pinatupa, na pinataridahon ni si Rut dohot si Naomi. Di hamu amanami, inanami, di hita saluhutna na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus. Aha do na naeng putihanta marhitehite jamita di Minggu sadari on? I ma argahon hasatiaon i, hasatiaon di parsaripeon, hasatiaon di angka na maraleale. Boha do asa boi lam uli hasatiaon di angka ama dohot ina na marsihaholongan? Hasatiaon ni natoras manogunogu, mangajarajari, marmudumuduhon ianakhonna. Satia mangajarajari angka ianakhonna. Hasatiaon ni angka ianakhon satia laho pasangaphon natorasna. Hasatiaon di na maraleale, unang antong patampak-tampak hundul, pulik-pulik pandohan. Molo didok patampak-tampak hundul, pulik-pulik pandohan, anggo di tingki hundul boi do rap sahata. Anggo di tingki na rap hundul boi do rap mengkel. Alai holan pulik sian hundulanna, nunga dipahata-hata donganna na sahundulan hian. Ndang hasatiaon goarni i. Ndang hasatiaon. Ndang hasatiaon i molo didok dongan mengkel do godang, alai dongan tangis so ada. Holan mengkel ibana, dohot do donganna tong mengkel. Holan taruli ibana di angka na denggan, ai pintor sude do ro angka tondongna i. Bah, ai naung ro do tulang, ninna. Bah, ai naung ro do ho ito, ninna. Ala denggan do ngolungolu ni ibotona on. Boi dope tong. Bah, hulompa ma paridianmu, ninna dope tu ibotona i. Alai holan ro ibotona na sada nari, ala mangkontrak dope on. Inna. Marhua muse ma on, ala ho maminjam hepeng ma ra on. Ro sonari on, aha ma maksud ni on? Inna ma muse. I do. Hea dope diingot hamu tingki na martogel na jolo. Marporkas. Tingki dapotan porkas amanta on. Ai tor sude do angka aleale na i ro. Wah, memang ho bah, jago do ho bah, mantap bah. Inna, tor sude do ro marudur. Alai tingki so dapotan amanta i, ndang adong na marningoti. Ndang adong na mangingoti. I do ba didok jojotan, godang dongan mengkel do godang, alai dongan tangis so ada. Ndang hasatiaon. Hasatiaon i ma rap ho mengkel dohot donganmu na mengkel, rap ho tangis dohot donganmu na tumatangis. I do di hata ni Debata, mengkel ma ho rap dohot na mengkel, tangis ma ho rap dohot na tumatangis. Unang pabalik. Unang pabalik. Unang gabe mengkel ho marnida donganmu na tangis. Unang tangis ho marnida donganmu na mengkel. Unang sonang roham marnida donganmu susa. So tung gabe susa roham ala adong donganmu na denggan ngoluna. Ndang sisongon i. Hasatiaon. Hasatiaon i ma sisada anak, sisada boru do hita. Rap hita di na hansit, rap hita di na sonang. Jangan lagi ada uang abang sayang, ndang i be antong. Ndang songon na jolo do i angka amang dohot hamu inang. Ai ndang jolma na jolo be hamu. Tau. Ai anggo na jolma na jolo i, anggo pe tahe sonari. Aha do beda na didokkon jolma na jolo, jolma sonari? Jolma na jolo, nga mate be. Jadi ndang jamanna be sonari, ada uang abang sayang. Ndang i be jamanna nuaeng. Ndang i be. Jadi unang ala di tingki denggan dope karejo ni amanta, so i nama holong ni roham tu ibana. Dipalas ho do paridianna mulak sian karejo. Alai holan so karejo be ibana. Immu muse ma i. Ai hansit na sinipat ni pat, humansit do na sinipat ni igung. Iboto hamu na sinipat ni igung? Inna. Ndang i targebe do amanta i. I do bolos na, ai anggo na sinipat ni pat, patna do manipat, anggo daong, alogo ni igungna i do. Tor on do buti. Ai i do umbahen na olo sipata. Molo so gok roha ni parumaen tu simatuana, jago do, olo do sipata bisuk angka parumaen laho mangaleai simatuana. Halak bersih-bersihon, anjing, inna do. Anggo daong, bersih-bersihon, anjing, inna do. Bersih-bersihon. Holan ala ni sogo ni rohana tu simatuana on. Mangkatatai, ho na patubekbek do on, inna tu simatuana i kan. Alai di rohana didok, mabiar. Balga, alai tarsongon na bersih-bersihon ma ibana. Anjing, inna ma tong. Ala ni sogo ni rohana. Ndang hasatiaon. Ndang hasatiaon. Di hamu angka amanami, inanami, di hita saluhutna. Nda na jotjotan hita songon i. Holan adong donganta na hasea ngoluna. Ba gabe hita marbete-bete. Toe ma nian. Ndang minot sandi pambuati on i, hepengna i. Inna. Holan adong halak manumpak balga tumpakna dibaen. Weh, patealtealhon do tong i. Songon na balga ibaen i tumpakna. Inna. Hape imana so adong dibaen anggo limper dope. Alai anggo hata halak na mambaen tumpakna balga, toe ma sera soti nanda i. Tarsongon i pabalga-balga i tumpakna. Inna sogo rohana. Unang hasogohon halak na denggan ngoluna. Jala molo denggan ngolum nuaeng, so tung las roham marnida molo adong donganmu na susa, urupi, togu ibana. Togu ibana. I do na saroha sapikiran, jala i do na nidokna hasatiaon. Alani i di hamu angka amang dohot hamu inang. Hasatiaon tu Debata, i do topik ni minggunta sadari on. I do ma turpuk epistelta i. I do hasatiaon na denggan, hasatiaon yang tidak punya alasan, kesetiaan tanpa alasan. Ikutlah aku. Jolo hutanom ma jo amongku. Ninna na sada, lo ma na mate i, mananom na matena. Ikutlah aku, ihuthon ahu. Ninna tu na sada, dialusi, jolo parmisi ma jo ahu tu keluargangku, ninna. Ndang i hasatiaon mangihuthon Jesus. Hasatiaon na marsidalian, hasatiaon na marsialasan. Molo halak Batak mandok, molo ndang disi roha godang ma sidalian, tutu do i. Kalau hati kita sudah tidak punya niat, maka kita akan menciptakan banyak alasan. Dan begitu mudahnya untuk menciptakan alasan. Mura situtu do laho manopa sidalian. Alai anggo di na mangihuthon Kristus, ndang sidalian. Daong, huihuthon pe ho alai on, huihuthon pe ho alai songon on, huihuthon pe ho alai jolo songon on, ndang songon i. Baris-baris ni gaja di rura ni pangaloan. Molo dung do marsuru raja, dae do ndang oloan. I do na mangihuthon Kristus. Molo dung do marsuru Kristus, dae do ndang oloan. Molo dung do marsuru Debata, dae do ndang oloan. Molo dung do dijou Debata, dae do ndang oloan. Setialah dalam panggilan Tuhan. Setialah dalam mengikut Kristus. Setia ma mangihuthon Tuhan i di arsak, di las ni roha. Setia ma ihuthon Tuhan i. Dipasupasu Tuhan i ma hamu. Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho Tuhan, di hataM na marsaringar di tongatonganami. Pasupasu hataMi Tuhan. Patau pargogoi hami gabe jolma na satia. Satia di parsaripeon. Satia di keluarga, di rumah tangga. Satia di paralaleon. Satia tarlumobi mangihuthon Ho ale Tuhan. Pasupasu ma saluhut ruas ni huriaMi. Sai Ho ma Tuhan na mandaoni na tongon di bagasan parsahiton. Huingot hami sian keluarga ni amanami Manurung, natoras nasida na tongon di bagasan parsahiton di rumah sakit nuaeng na sian wilayah Korintus. Ale Tuhan, sai Ho ma na mangalehon hahipason, mampargogoihon nasida. Songon i nang angka ruasMu na so boi tarbilang hami ganup marsadasada, na so sian pamotoannami, sai Ho ma na mandaoni nasida Tuhan. Ho ma na mangapuli ruas ni huriaM na tongon di bagasan sitaonon dohot parungkilon. Ale Tuhan, torop sian angka ianakhonnami kesal, galau, ala so boi tulus na sinangkap ni roha nasida masuk tu perguruan tinggi negeri. Sai Ho ma Tuhan na mangalehon semangat na imbaru tu nasida. Asa unang patah semangat, unang patah hati nasida. Unang mandele. Sai patuduhon dalan na umuli dohot na dumenggan siulahononna, sidalanhononna. Songon i ma nang dohot angka ianakhonnami na tongon taruli mamasuhi perguruan tinggi negeri. Lam patau nasida Tuhan di bagasan serep ni roha marsiajar, asa boi dapotna angka na sinangkap ni rohana di cita-citana. Pasupasu ma angka ruas ni huriaM di angka ulaonna, di angka usahana. Sai tambai angka pangabahan, lam ganda angka las ni roha. Pasupasu saluhut angka ianakhonnami. Marhitehite Jesus Kristus Tuhannami, sesa dosanami, asi rohaM, tangihon tangiangnami. Amen.